Shalom ma hubanta haganupan. Bapa, inang, niombah nami na maposo pakon dakdanak sikolah minggu. Tarpuji ma Tuhan, ibere banta panorang laho mandihuti ibadah minggu sadari on. Baik ai secara tatap muka i gereja, atap pe mandihuti secara live streaming. Goran ni mingguta sadari on ai ma Oculi, sai mangkawah do matangku dompak Jahowa. Topik minggu ai ma paubah uhur ase ulang magou. Bani ibadahta sadari on, ibahen do acara khusus, ai ma pelantikan pengurus kebaktian Minggu Pagi berbahasa Indonesia, pakon pengurus kebaktian Minggu Sore, periode 2022-2027. Ase dear ma idihuti hita ibadahta humbani mungkahni das holi iujungi hita. Ibere hanami panorang banta, ase martonggo hita secara pribadi. Amin. Riap ma hita jongjong. Sai mangkawah do matangku dompak Jahowa, ai Ia do paluahkon naheihu humbani siding. Dompakkon Ham ma ahu, maidop ma uhurmu bangku, ai lungunan anjaha madoyuk do ahu. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Martonggo ma hita. Ham Bapanami paridop ni uhur na tarsulur, mangkatahon tarima kasih do hanami hu Bamu, halani na dob iberehon Ham Anakmu na sasada in hu hamatean, ase marulih bani hagoluhan sisadokah ni dokahni sagala na porsaya hu Bamu. Ajari Ham ma hanami marhitei TondiMu, ase tongtong mangkawah hanami hu Bamu, bani pardalanan ni goluhnami. Ungkap Ham ma uhurnami manjalohon parrohMu hu tongah-tongahnami panorang on, ase ibagas unduk ni uhur hanami manjalo pamintoronMu. Papansing Ham ma uhurnami, ase ibagas hapansingon hanami marsombah hu Bamu. Jalo Ham ma tonggonami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Hundul ma kuria. Puji ma Tuhan Naibata, ai marjumbalang do goranNi. Mandoding hita ibagas malas ni uhur. Haleluya nomor 407, ayat 1 pakon ayat 2. Puji ma Jahowa Tuhan Naibata, ai marjumbalang do goranNi in. Haganupan jolma sai marsombah ma, sai hagoluhkon hataNi in. Poso haganupan mamu, tubu ma malas ni uhur. Dompai pangarapan holong na totap, rap mangoromkon goranNi in. Ningon do marsombah bani Naibata. Puji ma Ia, pargogoh do in. Dodingkon hita ayat 2. ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta humbani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami paridop ni uhur na manongtong, tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, bani ganup dear layakMu ampa pasu-pasu na ipaondos Ham hubannami. Nuan, roh do hanami hu lobeiMu mansopotkon dosa pakon hahurangan nami. Idilo Ham do hanami, ase ihaholongi hanami hasoman nami songon diri nami sandiri. Tapi mangaku do hanami, gati do hanami lang mandalankon pandiloonMu in. Buei do hanami pambahenan nami na so talup i lobeiMu, marhiteihon na mamparlaho na so pintor dompak hasoman jolma. Bani jaman hamajuon on, masa do horja na mamparjualbolihon jolma. Sonai homa marparjabolon dakdanak. Haganupan in ihorjahon laho mamparayak paruntungan sandiri. Bani haganup na masa in, gati do itutup hanami panonggor nami laho paluahkon diri nami bei, marhitei bage-bage ni sidalian, janah lang ibere hanami uhur, pingkiran ampa gogoh nami, laho patorsahon na masa in. Bani haganup halolean nami sonari roh do hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa nami in. Holong ma uhurMu Tuhan, bani haganup hahurangan nami. Ajari anjaha bere Ham ma bannami gogoh ronsi hauhuron, ase dihut hanami patorsahon ampa mangkargahon ronsi mangkaholongi hasoman jolma selaku tinompaMu na sumurung. Holong ma Ham Tuhan, balosi Ham ma tonggo pangindoan nami on. Amin. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Songon sintong ni manggoluh Ahu, nini Tuhan Jahowa, sabonar seng marosuh uhurHu mangidah hamatean ni parjahat. Tapi ase mulak do parjahat ai manadingkon dalanni, ase manggoluh ia. Amin. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Amin. Pardalanan ni goluhta, gatinan marhamaholan. Halani in sai roh ma hita patugahkon bani Tuhan. Paima isaksihon hita hata haporsayaonta, mandoding hita Haleluya nomor 438, ayat 1 pakon ayat 4. Na siholan bani damei, Tuhan Jesus ma pindahi. Ase goluh ganup ari, Tuhan ma mangkasomani. Dodingkon hita ayat 4. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na lape hagabe. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parrimbit bani panorang ni Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan ni sadokah-dokahni. Amin. Hundul ma kuria. Sonari masuk ma hita hubani acara khusus, ai ma pelantikan pengurus kebaktian Minggu Pagi berbahasa Indonesia pakon kebaktian Minggu Sore periode 2022-2027, ase hu lobei on ma nasiam na sihol ilantik. Sanggah mandoding hu lobei, dodingta Haleluya nomor 375 ayat 1 pakon ayat 3. Ai ise suruhanku, sai nini Tuhan in. Ijon do ahu Tuhanku, sai suruh Ham ahu. Mandilo ganup jolma, ai harajaon-Mu. Dodingkon hita ayat 3. Nasiam hasoman sahaporsayaon. Dalam rangka mandalankon pakon maningkatkon tugas pandiloon pakon suruhan gereja, ibentuk hita do pengurus kebaktian Minggu Pagi berbahasa Indonesia, KMBI, pakon kebaktian Minggu Sore, KMS, GKPS Padang Bulan. Marhitei KMBI pakon KMS on, iarapkon do boi lebih khusus ipikirhon dalan laho pamajuhon pagori ni kuria, ase lambin matoras ibagas goluh partonduyon, sonai age pargoluhon siganup ari, romban hubani hata ni Naibata. Ase boi lobih torsa pardalanan ni horja in, itotapkon do na gabe pengurus KMBI pakon KMS, janah iaturhon do homa masa baktini. Domu hujai, jongjong do nuan ijon sidea, na dob tarpilih gabe pengurus KMBI pakon KMS jemaat untuk periode on, laho manjalo tugas, wewenang pakon tanggung jawab. Nasiam na dob tarpilih gabe pengurus KMBI pakon KMS i jemaat on. Naibata do na mamilih anjaha manotapkon nasiam gabe juak-juakni, laho mangidangi i tongah-tongah ni kuriani. Halani ai hu simada kuria in do nasiam parlobei bertanggung jawab. Anjaha bani pelaksanaan ni horja nasiam, hubani pengurus harian majelis jemaat do nasiam martanggung jawab. Gabe hasoman sahorja do nasiam, rap pakon haganup parhorja ni kuria i kuria on. Ase sauhur janah sasora ma nasiam, mandalankon horja na niondoskon bani nasiam sadari on. Siusahononkon nasiam do dalan panogu-noguon bani kuria na iondoskon hubani nasiam. Gabe sitiruon ma nasiam bani pagori ni na iondoskon hubani nasiam. Halani ai, parlahouhon nasiam ma na talup songon sahalak pambobai na tongtong marpaguruan hubani Jesus Kristus Raja ni kuria in. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus ma nasiam, mandalankon haganup horja pakon tanggung jawab nasiam be. Paima ilantik nasiam, sihol do botohon ni kuria on, sonaha mulak ni uhur nasiam, mandalankon horja na niondoskon bani nasiam. Na parlobei holi na manjawab kebaktian pagi, KMBI, na paduahon kebaktian sore. Halani ai balosi nasiam ma na husungkun on bani nasiam, i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria in. Sirsir do nasiam lantikon gabe pengurus KMBI, ampa humbani bulat ni uhur nasiam do manjalo janah manjalankon horja in? Anggo sonai do bulat ni uhur nasiam, hatahon nasiam ma balos nasiam. Tarima kasih bani Naibata, bani hasirsiron pakon bulat ni uhur nasiam. Anggo sonai, hatahon nasiam ma pengakuan janji nasiam. Nasiam, pengurus kebaktian sore. Sirsir do nasiam ilantik, ampa humbani bulat ni uhur nasiam do manjalo janah mandalankon horja in? Anggo sonai do bulat ni uhur nasiam, hatahon nasiam ma balos nasiam. Tarima kasih ma bani Naibata, bani hasirsiron pakon bulat ni uhur nasiam. Anggo sonai, hatahon nasiam ma pengakuan pakon janji nasiam. Nasiam hasoman sakuria on, domma tangkas ibogei hita sonaha pangakuan pakon janji ni sidea mandalankon horja pangidangion na iondoskon hubani sidea. Sonari basahon nami ma surat keputusan Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, nomor 133 garing A.1.2 garing angka Romawi 4, 2022, tentang pengangkatan pengurus kebaktian Minggu berbahasa Indonesia Jemaat GKPS Padang Bulan. Menimbang bahwa dengan berakhirnya kepengurusan kebaktian Minggu berbahasa Indonesia Jemaat GKPS Padang Bulan, masa bakti periode 2015-2022, dirasa perlu untuk menetapkan pengurus kebaktian Minggu berbahasa Indonesia Jemaat GKPS Padang Bulan untuk masa bakti periode 2022-2027. Mengingat tata gereja dan peraturan rumah tangga GKPS, peraturan dan petunjuk pelaksanaan periode di GKPS, memperhatikan hasil pemilihan pengurus kebaktian Minggu berbahasa Indonesia Jemaat GKPS Padang Bulan. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat pengurus kebaktian Minggu berbahasa Indonesia Jemaat GKPS Padang Bulan untuk masa bakti periode 2022-2027 sebagai berikut. Susunan pengurus kebaktian Minggu berbahasa Indonesia: penasihat, purhanger GKPS Padang Bulan, pembimbing pemuda, pakon ketua pemuda, pemerhati Sintua Darman Saragih, pakon Sintua Jestri Purba. Pengurus harian: ketua Sintua Heri Lumbantoruan, wakil ketua Erselina Sijabat, sekretaris Sintua Raymond Simanjuntak, wakil sekretaris Sintua Alpen Saragih, bendahara Sintua Abdianto Hulu. Seksi acara, ketua atau koordinator Nalon Ginting, anggota Leni JR Purba, Desi Saragih, Merani Purba, Epi Situmorang, Ida Saragih, Reliana Saragih, Agustin Eka Lestari Purba, Euneke Sinaga, Edelwes Sijabat, Iren Simbolon. Seksi peralatan, ketua Septino Sinaga, anggota Andre Sinulingga, Sujono Saragih, Rivaldo Saragih. Kedua keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan, ditetapkan di Medan pada tanggal 20 Maret 2022. Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, Sintua Surya Abadi Sembiring, pengantar jemaat, ditandatangani, Sintua Wandris Pindo Purba, sekretaris jemaat, ditandatangani. Sonari basahon hanami SK untuk pengurus kebaktian Minggu sore. Surat Keputusan Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan nomor 134 garing A.1.2 angka Romawi 4, 2022 tentang pengangkatan pengurus kebaktian Minggu sore Jemaat GKPS Padang Bulan. Menimbang bahwa dengan berakhirnya kepengurusan kebaktian Minggu sore Jemaat GKPS Padang Bulan, dirasa perlu untuk menetapkan pengurus kebaktian Minggu sore Jemaat GKPS Padang Bulan untuk masa bakti periode 2022-2024. Mengingat tata gereja dan peraturan rumah tangga GKPS, petunjuk pelaksanaan periode di GKPS, memperhatikan hasil pemilihan pengurus kebaktian Minggu sore Jemaat GKPS Padang Bulan, memutuskan menetapkan, pertama, mengangkat pengurus kebaktian Minggu sore Jemaat GKPS Padang Bulan untuk masa periode 2022-2024 sebagai berikut. Pemerhati Sintua Andres Purba, pengurus harian, ketua Sintua Alfred John Purba, wakil ketua calon Sintua Christian Girsang, sekretaris Sintua Surtiani Saragih, wakil sekretaris calon Sintua Jan Harapan Purba, bendahara Sintua Sudirman Girsang. Seksi acara, ketua Resa Girsang, anggota Desi Nur Astri Purba, Elieska Purba, Evi Carolina Saragih, Jimmy Presley, Adelina Suciani Purba, Desi Francisca Damanik, Agnes Leonisa Sinaga, Risna Yanseri Saragih. Tim training, Sariasi Saragih, John Herdin Saragih, Apni Saragih, Mervita Saragih, Sintua Yan Saputra Saragih. Seksi peralatan, ketua Iwan Silalahi, anggota Andri Purba, Henro Ricardo Peranginangin, Ido Saragih, Sintua Noah Sumbayak. Tim 2, Bella Tambunan, Eci Damanik, Elo Saragih, Rika Saragih, Minar Sinaga, Maria Saragih. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan, ditetapkan di Medan pada tanggal 20 Maret 2022. Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, Sintua Surya Abadi Sembiring, Pengantar Jemaat, ditandatangani, Sintua Wan Rispindo Purba, Sekretaris Jemaat, ditandatangani. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sadari on Minggu tanggal 20 Maret 2022. Nalantik ma nasiam pengurus KMBI pakon KMS, GKPS Jemaat Padang Bulan. Tuhan Naibata ma mangkasomani, ampa mampargogohi nasiam mangkorjahon horja bahen hasangapon ni goranNi. Amen. Mandoding hita. Mandoding hita Haleluya nomor 340 ayat 1 pakon 4. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon ma. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Dodingkon hita ayat 4. Huondoskon ma. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami ibagas goran ni Jesus Raja ni kuria in. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop ni uhurMu na tongtong marmudu-mudu kuriaMu, marhitei horja ni juak-juakMu. Ididah Ham do sidea on na jongjong nuan ijon, na dob ipabangkit kuriaMu gabe pengurus KMBI pakon KMS i jemaat on. Anjaha domma sirsir manjalo horja pakon tanggung jawab ni bei. Halani ai, tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin maruhur, janah lambin margogoh sidea mandalankon horja na dob ondos bani sidea. Sihol ma marhitei horja ni sidea, boi lambin talar idop ni uhur, holong pakon pasu-pasuMu bani ganup jolma. Patubuh Ham ma bani sidea uhur na sirsir marpambahenan na madear dompak Ham, dompak kuriaMu, pakon dompak hasoman jolma, ase lambin marsangap janah marmulia goran-Mu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggonami on, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ibagas hormat mandompakkon kuria ma pengurus na dob ilantik. Nasiam hasoman pengurus KMBI pakon KMS GKPS Padang Bulan on, hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, atas nama Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, ihatahon hanami ma selamat mandalankon horja pangidangion selaku pengurus KMBI pakon KMS GKPS Padang Bulan. Ibagas hormat ipangindo hanami hubani na mawakili pengurus KMBI, ketuani Bapa Sintua Heri Lumbantoruan, pakon KMS hubani Bapa Sintua Afrijon Purba, padaskon hata komitmen i tongah-tongah ni kurianta. Jongjong ma nasiam i bani. Shalom. Shalom. Puji dan syukur kepada Tuhan buat kesempatan yang diberikan pada siang hari ini. Kami mewakili dari pengurus Kebaktian Minggu Berbahasa Indonesia, KMBI, yang saat ini dilantik, mengucapkan puji dan syukur buat kesempatan yang masih Tuhan berikan. Saat ini kami masih boleh dipercayakan untuk mengerjakan pelayanan di gereja ini sebagai pengurus di KMBI. Kami juga berterima kasih buat dukungan dan doa-doa seluruh jemaat GKPS Padang Bulan, buat orang tua, bahkan dukungan yang besar dari Majelis GKPS Padang Bulan dalam pelayanan-pelayanan kami sebelumnya. Dan harapan kami, komitmen kami, kami bisa mengerjakan pelayanan ini dengan dukungan yang penuh dari seluruh jemaat dan juga Majelis GKPS Padang Bulan. Mungkin itu yang kami dapat sampaikan pada saat ini. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih buat setiap dukungan dan doa-doa yang diberikan kepada kami. Shalom. Shalom. Shalom ma hubanta haganupan. Shalom. Horas. Horas. Nami pe hun pengurus kebaktian Minggu sore mangkatahon tarima kasih hubani nasiam PHMJ na domma malantik hanami sadari on, janah hubanta haganupan, ibagas malas ni uhur ijalo hanami ma tugas pangidangion on, ibagas malas ni uhur mangindo hanami tonggo humbani nasiam kuria pakon haganup majelis, secara khusus PHMJ, ase mendukung hanami, ase tonggohon nasiam hanami, ase boi hanami mangkorjahon horja na ondos hubani nami sadari on. Hubani hasoman nami na dob tarpilih janah na dob ra mambere uhur, ibagas malas ni uhur homa ijalo hita, ase ibagas semangat ma korjahon hita pelayanan on. Ai ma hata nami, sahali nari tarima kasih, shalom hubanta haganupan. Shalom. Nasiam hasoman sahaporsayaon i kuria on. On ma sidea pengurus KMBI pakon KMS GKPS Padang Bulan na baru. Urupi janah dukung hita ma sidea mandalankon horja pangidangion marhitei tonggo ampa pambahenan. Pitah marhitei idop ni uhur ni Tuhan pakon dukungan ni kuria in do sidea boi mandalankon horjani ibagas na torsa. Tarima kasih hubani nasiam pengurus KMBI pakon KMS na dokah, age pe lang nasiam dihut sebagai pengurus be bani panorang sondahan on. Porsaya hanami, totap do nasiam setia ibagas mangidangi Tuhan. Tarpuji ma goran ni Tuhan, sai marsangap ma Tuhan Naibata marhitei horja pangidoan ni nasiam. Iserahkon hita ma secara khusus pangindo hanami haganup PHMJ, roh ma hita lobei on mangondoskon SK hubani pengurus inti tene. Ya, roh ma hita hujon, iondoskon hita SK hubani sidea. Tarpuji ma Tuhan, malas uhurta, dear mardalan palantikan KMBI pakon KMS, ibagas hormat, mulak ma hita hu inan ni bei. Terima kasih. Sonari das ma hita hubani tingting kuria. Salom ma hubanta haganupan, bapa inang, na maposo, na adong ibagas gereja on. Salom. Sonai homa hubani nasiam, bapa inang, sekolah minggu pakon na maposo, na mandihuti ibadah kebaktian secara live streaming hun GKPS Padang Bulan. Salom ma hubani nasiam. Bani Minggu Okuli 20 Maret 2022, bani panorang on, selamat beribadah hubanta dengan topik mingguan Pobah Uhur, ase ulang magou. Bani panorang on ipadaskan nami selamat ulang tahun hubani jemaat na marulang tahun mulai 14 Maret das hubani 20 Maret. Selamat ulang tahun hubani Bapa Jasudi Damanik. Selamat ulang tahun hubani Bapa Rido Pandapotan pakon Rolahi Isura Purba na marulang tahun bani 14 Maret. Selamat ulang tahun hubani Erni boru Sipayung, Inang Evi Faujiwati Manurung, Kevin Arnoid Purba, pakon Butet hun keluarga Roy Gunawan Simanjorang, na marulang tahun bani 16 Maret. Selamat ulang tahun homa ipadaskan nami hubani Inang Rosmaida Tambun, Bapa Julfiter Irwando Damanik, Bapa Sintua Jaisar Medinoah Saragih, Inang Evi Rusdiah Damanik, pakon Andreas Fernanda Sipayung, na marulang tahun bani 17 Maret. Selamat ulang tahun homa bani Reynaldo Sipayung, Nael Uhud Willer Saragih, na marulang tahun bani 18 Maret. Selamat ulang tahun hubani Bapa Hermanto Sipayung, Inang Martinova Saragih, Sari Panggabean, na marulang tahun bani 19 Maret. Sonai homa, selamat ulang tahun hubani Bapa Sintua Yan Saputra Saragih, pakon Doria Marcisia Saragih, na marulang tahun bani sadari on 20 Maret 2022. Panjang umur ma bani nasiam, hidup berkelimpahan, ipasu-pasu Tuhanta, Tuhan Yesus. Bapa inang hita haganupan, atap adong na salah nama, atap adong ope na lape masuk bani ulang tahun na ibasahon setiap minggu, dear ase ilaporhon hita hubani PHMJ ase boi i-updating tene database-ta. Sonari padaskan nami petugas ibadah bani ari Minggu na roh on, bani Minggu 27 Maret 2022, na marambilan ai ma Bapa Pendeta Dr. Edison Munte, paragenda Sintua Edu Rizwan Purba, pandoding Inang Martina Girsang, partingting Sintua Darman Saragih, parmusik Bapa John Herdin Saragih, song leaders calon Sintua Lydia Perangin-angin, Inang Sari Sipayung pakon calon Sintua Mardiati Barus. Penerima tamu pakon protokol kesehatan Sintua Tri Rusdin Damanik pakon Sintua Andreas Sinaga. Keamanan dan parkir, calon Sintua John Sugiat Girsang, Bapa Sintua Jakarmen Saragih, koordinator Sintua Heri Lumbantoruan. Kebaktian bahasa Indonesia iidangi Pendeta Hembang Tambun. Bani partonggoan 4 Maret, tabi, bani partonggoan Minggu Jumat na roh, suhut sektor onom, na marambilan ai ma Pendeta S.A. Girsang, paragenda pandoding calon Sintua Jan Harapan Purba. Doa syafaat calon Syamas Betty boru Sumbayak, singer Sintua Moris Saragih, Bapa Abdi Salomo, Bapa Ferdianson Sipayung, pakon pemusik Bapa Thomas Saragih. Ase idihuti hita ma acara kebaktian Minggu pakon partonggoan na iadongkon secara live streaming. Na berikut ni laporan keuangan, boi idah hita bani WA grup jemaat pakon sektorta, atap adong na hurang, boi homa ipadas hubani pimpinan harian jemaat, secara khusus hubani bendahara kuria. Sonari das hita bani tingting sipamasaon pakon na dob masa bani kuriata saminggu on. Na parlobei sermon kuria. Bani ari Kamis 24 Maret 2022 ipungkah pukul 17 WIB, ibahen do sermon kuria, ai ma na laho manangkasi ambilan pakon sibasaon bani 27 Maret 2022. Halani ai ipagolpa hanami use ase haganup majelis jemaat, calon sintua pakon calon syamas wajib do mandihuti sermon, anjaha anggota kuria na sihol marlajar hata ni Tuhan boi do homa mandihuti sermon on. Sermon iadongkon secara online, boi melalui Zoom, pakon boi homa idihuti melalui live streaming hun channel GKPS Padang Bulan. Na paduahon ibadah hibrid tatap muka. Ipaingat hanami use hubanta haganupan, bahasa ibadah bahasa Simalungun jam 10, khusus bahasa Simalungun jam 10 gereja on, ibahen hita do acara ibadah secara hibrid, tatap muka secara terbatas. Na boi mandihuti acara tatap muka, ai ma na dob vaksin dua hali, anjaha ibagas kondisi na sehat. Ulang magin-magin, ulang adong batuk, ulang adong pilek-pilek, tapi sehat anjaha fit tene. Jam 8 sekolah minggu remaja on tetap iadongkon melalui Zoom, ya, sekolah minggu remaja lape boi tatap muka. Sekolah minggu balita pakon anak jam 8.30 melalui YouTube pakon Facebook secara live. Bahasa Simalungun jam 10 WIB hibrid, jam 10.00 bahasa Indonesia live streaming. Na berikut ni pandidion. Bani 3 April 2022 ibahen hita do pandidion na pansing. Halani ai ise-ise hubanta na mandihuti live streaming on, pakon na hita na i gereja on atap adong niombahta sihol ipadidihon, ase mandaftar ma hubani sekretaris jemaat. Parguruan hubani orang tua na padidihon ibahen bani Sabtu 2 April 2022 pukul 15 WIB atap jam 3 sore melalui Zoom meeting. Na berikut ni panggalangan sa-GKPS. Sadari on manggalang do hita untuk dana pensiun GKPS. Halani ai ase pasirsir hita untuk penggalangan sa-GKPS on untuk mendukung dana pensiun pegawai GKPS. Na berikut ni pelantikan pengurus KMBI pakon KMS. Songon na dob isaksihon hita bani sadari on Minggu 20 Maret 2022 domma terlaksana pelantikan pengurus KMBI periode 2022-2027, 5 tahun, pakon pengurus KMS 2022-2025, 3 tahun. Ase tonggohon hita, ase boi sidea na dob ilantik marhorja ibagas na dear. Na berikut ni partumpuan atap pe PA Inang ari Selasa. Masuk pukul 17 WIB, tema gangguan kecemasan yang berlebihan. Na ibobanhon ni Inang Sintua Dokter Rospinta Girsang. Ya. Salah, ijon ibaen S. Girsang, ya. Na berikut ni PA Inang sektor Makedonia. Ibahen bani Sabtu 26 Maret 2022, mulai pukul 17 WIB melalui Zoom meeting. Tema Istri yang Bijak. Na ibobanhon ni Evangelis Inawati Tedi, Teologi Master. Na pawaluhkon pindah hu kuria on. Mulai sadari on Taretong anggota kuria on ma, na parlobei ai ma keluarga Joni Davidson Purba Pakpak, maaf, Purba Tambak, pakon Inang Rani Arta Munte, pakon sahalak niombah. Sidea pindah hun GKPS Dolok Maraja, janah masuk hu sektor 4 Galilea. Dob posi tingtinghon holi, ase roh nasiam hu lobei on, na laho perkenalan diri. Na paduahon ai ma Dias Raymond Pakpahan. Pindah hun GKPS Kisaran, masuk anggota na maposo, anjaha tading i Gria Asam Kumbang, sektor 6. Pakon keluarga Joshua Henriko Maringan Haposan Saragih, na dob itingtingkon piga-piga minggu na lewat, ase dob holi tingtingon, ase roh nasiam hu lobei on na laho perkenalan, ase boi itandai anggota kuriata. Na berikut ni berita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Bapa Muktar Tambunan, simatua Bapa Bastian Andre Damanik, Inang Ririn Tambunan, bani Rabu 16 Maret 2022. Rumah duka Siborongborong, ase tonggon hita keluarga ipargogohi Tuhan anjaha podas tarapoh. Na berikut ni pangapohon kuria. Bani minggu sadari on 20 Maret 2022, ibaen hita do pangapohon kuria hubani keluarga Bapa Prianda Sipayung, keluarga Bapa Sintua Jekonia Saragih, keluarga Bapa Jauliman Purba, pakon keluarga Sintua Mahaitin Sinaga. Ase roh ma hita pengurus atau perwakilan diakoni sosial, seksi-seksi, pakon sektor-sektor, dob honsi salosei ibadah sekitar jam 12 WIB. Na berikut ni kewajiban diakonia sosial. Kewajiban diakonia sosial GKPS Padang Bulan tahun 2022 boi ma mulai ibayar atap pe icicil. Bahat ni tangga etek 5.000 rupiah per bulan, atap boi langsung ilunasi 60.000 per tahun. Tangga banggal 10.000 per bulan, atap boi homa langsung ilunasi 1 tahun 120.000. Ase boi ma isetor hubani koordinator sektor tabei, ai ma sektor 1 Bapa Bahtera Gaya Saragih, koordinator sektor 2 Bapa Aziz Boiman Purba, sektor 3 Bapa Samas Sintua Heri Lumbantoruan, sektor 4 Bapa Sintua Andreas Sinaga, 5 Bapa Sintua Rudi Turdip, pakon 6 Bapa Sintua Sudirman Girsang. Na terakhir, informasi COVID-19, awas COVID-19, ipadaskon nami hubanta i Sumatera Utara bani 12 das hubani 17 Maret, 1 minggu terakhir, jumlah kasus baru taretong 2.054 halak, atap 294 halak per hari. Anjaha total kasus positif 153.389, aktif 6.199. Sementara i Medan, boi dah hita homa bani layarta, bani Infokus. I Kota Medan, jumlah kasus terakhir ai ma 885 halak, atap 127 halak per hari. Total kasus positif 72.286, kasus aktif 2.243. Puji Tuhan, Bapa Inang, hita haganupan, kasus COVID i Sumatera Utara, i Kota Medan, menurun secara signifikan, tetapi age pe menurun, adong do totap na terinfeksi setiap hari. Halani ai, totap do ianjurhon hanami, ase hita haganupan menerapkan 5M, mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi mobilitas dan interaksi, serta menjauhi kerumunan. Anjaha ulang lupa hita martonggo, ase boi pandemi on boi lang adong be tene terhapus i dunia on, ase boi hita use kembali normal. Adong piga-piga rencana kegiatan bani bulan Maret April, khusus ni April tene, bani pandidion tanggal 3 April 2022, anjaha manaksihon haporsayaon bani tanggal 10 April 2022. Ase hubani orang tua na lape manaksihon haporsayaon ni niombahni bani periode na lewat halani kondisi tertentu, ase bani 10 April 2022 itetapkon hita, ijai ma ibaen hita manaksihon haporsayaon. Sonai ma tingting hubanta sadari on, Bapa Inang na maposo pakon sekolah minggu hita haganupan, satonggo hita ase boi mardalan haganupan horjanta ibani na saminggu on. Martonggo ma hita. Bapa i surga ibagas Tuhan Jesus, malas uhur nami ale Tuhan, boi hanami use beribadah, mandihuti kebaktian hun gereja on, baik homa sonai na i rumah mandihuti kebaktian melalui channel GKPS Padang Bulan. Tarpuji ma Ham Tuhan, na mambere hajorgiton bannami, na mambere gogoh hubannami, pasu-pasu sipanganon siinumon, na boi homa segala sesuatu na ipakei hanami, boi haganupan in Tuhan mardalan ibagas na dear ronsi sadari on ale Tuhan. Porsaya hanami ibagas holong pakon idop ni uhurmu, ai do ase boi in mardalan ale Tuhan. Sonai homa martarima kasih hanami hubani piga-piga anggota kuriamu na ibagas saminggu on boi marulang tahun Tuhan, tambah umur ni sidea satahun. Ase Ham ma torus na masu-masu sidea ale Bapa ibagas sura-sura ni uhur ni sidea. Anggo dong ibagas na sikolah ale Tuhan, ase Ham mambere kepintaran hubani sidea. Na ibagas mancari korja, ase Ham homa na mambere malas ni uhur, na mambere lapangan kerja hubani sidea ale Bapa. Pakon mungkin adong bapa pakon inang na marulang tahun, ase Ham homa na mambere gogoh, na mambere tetap sukacita hubani sidea. Terutama ma ale Tuhan, hubani sidea na marulang tahun on, tambah umur, anjaha tambah ma namin homa ale Tuhan pangarusion pasal hatamu, panandaan hubamu Tuhan Yesus, pakon tambah ma homa holong ni sidea hubamu ale Bapa i surga. Tarima kasih Tuhan, iondoskon hanami sidea on hu tanganmu ale Bapa. Tuhan, sonai homa marmalas ni uhur hanami, bani sadari on isaksihon hanami sonaha komitmen ni pengurus KMB pakon KMS ale Tuhan. I lobei-lobeimu pakon i lobei-lobei ni kuria, marjanji sidea ale Tuhan, ase mangkorjahon horja na dob ondos bani sidea, ibagas malas ni uhur, ibagas sukacita ale Tuhan. Martonggo hanami ale Tuhan, ase Ham ma homa na torus mambere gogoh hubani sidea, na mambere uhur na tetap siap ale Tuhan, yang tetap mau dibentuk, tetap mau memikul salib untuk boleh mandalani horja ni sidea ibagas kepengurusan on ale Tuhan. Tuhan, lang pitah gogoh na ipindo Ham, tapi uhur ni sidea pe ipindo Ham do ale Tuhan. Ase halani ai ale Tuhan, persiapkon Ham sidea gabe juak-juakmu, ase boi sidea mandalankon haganupan horja in ale Tuhan ibagas na dear. Bapa i surga ibagas Tuhan Jesus, taringat hanami hubani pergumulan ni kuriamu ale Tuhan. Hanami kuriamu na ibagas kondisi pandemi COVID-19. Lang tarbaen lang ale Tuhan, berpengaruh do in hubani haganupan sendi-sendi kehidupan keluarga nami. Baik ai komunikasi, baik ai perekonomian, pendidikan anak-anak, pakon peluang-peluang pekerjaan ale Tuhan. Halani ai ale Tuhan, manatap ma Ham hubannami, secara khusus hubani keluarga-keluarga na sangat berdampak ale Tuhan. Ase Ham ma mambere jalan keluar. Ulang soh pengarapan ni sidea ale Tuhan. Tapi ase totap semakin marondos hanami hubani rencangan-Mu. Songon topik ni mingguan nami minggu na lewat ale Tuhan. Marondos hubani rancangan ni Tuhan Naibata. Halani ai Tuhan, dong do rencana, dong do rancangan-Mu na dear hubannami, ase boi hanami torus marmalas ni uhur ale Tuhan. Marpasu-pasu Ham ale Tuhan, hubani haganupan anggota kuria-Mu, ibagas pergumulan nami masing-masing ale Bapa i surga. Sonai homa hubani anggota kuria na bergumul ibagas kesehatan ale Tuhan. Halani na borit, baik ai non Covid pakon Covid-19 ale Tuhan. Ase Ham ma torus homa na masu-masu pertumbuhan melalui obat, ase mangodongkon hubani kebaikan haganup ale Bapa i surga. Ase tambar tindakan boi mambere hamalumon, terutama homa ale Tuhan, ase uhur pakon penyerahan diri hubani Tuhan, hubani kuasa-Mu, boi homa semakin dear ale Tuhan. Ai ma tonggo nami hu Bamu ale Bapa, ase Ham ma na melawat anggota kuria-Mu sada persada. Anggo igorani hanami sada-sada, Ham ma homa na manyempurnahon ale Tuhan. Iondoskon hanami Sintua Jeksiner Damanik, Sintua RH Tarihoran, Sintua Pormen Girsang, Bapa Gustaf Purba pakon inang, sonai homa pakon keluarga Sinaga Tanjung Anom pakon inang ale Tuhan, pakon keluarga-keluarga na ididah Ham ale Tuhan, sungguh-sungguh membutuhkan pertolongan Tuhan, ase Ham ma mambere hamalumon bani sidea. Tuhan, sonai homa hubani pamarentah nami, ase Ham ma homa ale Tuhan na masu-masu pamarentah, Presiden Jokowi, menteri-menteri, gubernur-gubernur pakon haganupan ale Tuhan das hu daerah, ase tongon sidea marhabiaran hubani Tuhan, na mengutamakan kepentingan rakyat, ase boi sidea ale Tuhan mengembalikon, memulihkan perekonomian negara on, sonai homa kesehatan pe boi semakin baik ale Tuhan. Tarpuji ma Ham Tuhan, bani pandemi Covid na sihol ialihkon menjadi endemi, ase Ham ma torus na masu-masu. Sonai homa haganupan masyarakat, ase boi tetap protokol kesehatan, ase boi Tuhan nyaman atap pe lang tersebar use virus Covid-19. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, iondoskon hanami homa kebaktian nami selanjutni, pemberitaan firman Tuhan na ipadas ni pendeta nami, Pendeta CH Purba, ase ibagas gogoh pakon kuasa-Mu ale Tuhan, ase tongon hata-Mu boi mangubahkon hanami, mangubahkon goluh nami, anjaha boi hanami na manangar haganupan ale Tuhan, bertobat humbani haganupan dosa pakon panlanggaran nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, on ma tonggo nami ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Ase nasiam na baru pindah hu huria on, ase roh ma pakon sonai pengurus sektor, hubani keluarga Joshua Saragih. Sektor tolu. Sidea on masuk sektor tolu, pakon keluarga Johnny Davidson. Johnny Davidson. Joshua Henrico. Dias Pakpahan. Dias Pakpahan, sektor onom ya. Joshua Henrico, lang roh? Oke. Kasih mikrofon. Ya, roh do sidea. Ya. Ya, ase perkenalan ma lobei nasiam. Ya, silakan perkenalan. Salom hubanta haganupan. Horas. Parlobei sahali, terima kasih hatahon hita bani Tuhanta. Halani ibagas pasu-pasu ni do hita boi martumpu bagas na siahat bani panorang sadari on. Terima kasih ma patugah hanami bani ganup nasiam pengurus Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, na dob manguripi hanami, janah manjalohon hanami ihut bani kuria GKPS Padang Bulan on. Hanami sendiri, goranku ai ma Joni Davidson Purba Tambak, inang Rani Arta boru Munte, hun Pangalbuan, au hun Dolok Maraja Saron Padang, boru nami margoran Brigita Andara boru Purba. Hanami sebelum ni terdaftar i kuria GKPS Dolok Maraja, Resort Rimanata, i Dolok Silo Saron Padang. Jadi hanami i Medan berdomisili i Komplek Villa Mutiara Johor. Sonai ma menurut au. Jadi anggo adong holi kira-kira, bantu nasiam ma hanami, urupi nasiam ma hanami, ajari nasiam ma hanami haganupan bapa inang. Halani hanami poso dope. Terima kasih ma. Ya, lanjut bani Dias Raymond. Selamat pagi, shalom semuanya. Terima kasih kepada Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan. Perkenalkan, nama saya Dias Raymond Pakpahan. Sebelumnya saya di Jemaat Gereja GKPS Kisaran. Saya tinggal di Komplek Griya Asam Kumbang. Di sini keluarga menyarankan dan juga ada opung saya dan tulang saya juga di sini, Opung Jackson Damanik dan Jeffrey Damanik. Jadi selama ini saya sudah bekerja di Medan 6 tahun dan untuk marhari Minggu selalu di Hang Tuah, GKPS Hang Tuah. Dan belum masuk jemaat, jadi setelah sharing dengan tulang dan opung, menyarankan untuk gabung ke jemaat GKPS Padang Bulan. Jadi untuk Bapak Inang, pengurus pemuda juga, mohon bimbingannya selama saya bergereja di sini. Terima kasih, shalom, Tuhan memberkati. Ya, lanjut. Horas, shalom. Shalom. Patanda diri hanami, Bapa Inang, sonai age maposo, anggo au Joshua Saragih, inang Susi Lumban Batu, hanami pindahan han Resort Jemaat Resort Sumbul, marianan i Medan on i Jalan Pasar Opat, Selayang. Sonai ma perkenalan hanami, anggo harapan nami, ajari ham hanami Bapa Inang, ani hanami pindahan han Sumbul. Anggo sihol uhur ni nasiam laho manginum kopi, mambuka warung kopi do hita ijia. Mis Boko Bisop goranni. Horas, diatei tupa ma banta badingkan. Ya, horas hubani Ketua Sektor 4, Joni Davidson Purba Tambak, masuk Sektor 4 Galilea. Shalom. Terima kasih bani Tuhan, terima kasih banta ganupan. Ma hanami mewakili Sektor Galilea. Kebetulan hanami ketua Sektor Galilea. Na maragenda in ge, ima sekretaris, ase tandai nasiam. Jadi dong pengurus bendaharanta pe ijon do, wakil ketua pe ijon do. Jadi hanami na mewakili pengurus, ibuka ma lah tadi, ase tandai kan, na i do. Ah, i do. Jadi selamat datang bani nasiam, keluarga Purba pakon boru Munte. Sada niombah tene. Nokkan ai tading nasiam i komplek daerah Johor. Bahat do ijai hurianta, sektor 4 Galilea. Ijai, bahat tumang. Adong onom tangga, lima tangga ijai. Jadi boi ma nasiam ijai holi marsitohuan, saling berkunjung. Selaku anggota na baru nasiam, porlu ipatugah hanami kewajiban-kewajiban. Na parlobei kewajiban ringgas roh bani parmingguan, partonggoan, sonai age partumpuan. Ai ma kewajiban na utama. Tene, apalagi nasiam keluarga na baru, hanami on do ma matua, songon ahu ma pangsiun. Nasiam ma tung semangat holi meneruskan GKPS-ta on. Jadi ase rajin ma nasiam bani ibadah parmingguan, partonggoan, ibadah-ibadah na legan. Halani sonari lape boi hita tatap muka secara penuh, partonggoanta setiap hari Jumat masuk jam 7.30 borngin. Jadi anggo domma holi tatap muka hita, baen hanami pe holi pengumuman. Kemudian kewajiban-kewajiban iuran bapa, seksi bapa, iuran diakoni sosial, sonai age iuran sektor untuk wanita, dong do ai. Jadi ase dukung nasiam haganupan kegiatanta sektor 4 Galilea. Selain ari tongkan nami, selamat datang bani nasiam, sai Tuhan ma mamasu-masu keluarga pakon kesehatan nasiam. Sonai ma, horas. Ya, sektor 6 pakon ketua pemuda, Dias Raymond Pakpahan, ketua na maposo. Ya, salam untuk kita semua. Ya, kami juga sangat gembira tambah lagi anggota dari na maposo, Bang Dias. Jadi di kami na maposo, Bang, saya sebagai ketua Radus Payung, kita setiap Rabu memiliki kegiatan rutin dari na maposo, itu latihan Rabu. Setiap Rabu jam 19.30 malam. Jadi selamat bergabung untuk Bang Dias, kita sama bertumbuh di na maposo, sama-sama melayani di na maposo. Terima kasih. Terima kasih kami dari sektor 6 kepada adik kami Dias, semua dengan lokasi rumah di Griya Asam Kumbang, jadi masuk ke sektor 6. Nah, selamat datang di sektor 6. Nah, selamat melayani bersama-sama sektor 6, selamat bersekutu bersama sektor 6. Nanti ke depan kami akan menghubungi untuk minta detail-detail sehingga segala informasi di sektor 6 bisa kita komunikasikan dan kita bergabung bersama-sama sebagai keluarga besar sektor 6. Jadi kami ucapkan selamat datang, selamat bersama kami. Terima kasih. Ya, sektor 3, keluarga Joshua Saragih. Ya, horas, terima kasih. Hanami humbani sektor 3. Au pengurus mewakili pakon hasoman nami Sintua Heri Lumbantoruan. Berdiri dulu. On bendahara sektor. Jadi marame hita KMBI, KMS masuk sektor 3. Jadi pengurus sektor adong opat halak, Sintua Gani pakon Sintua Justina mungkin lang roh sadari on. Hanami bani pengurus sektor mangkatahon selamat datang, selamat bergabung bani nasiam. Sarupa pakon sektor 4 nongkan ai, kewajibanta ai ma kewajiban bertumbuh dalam Tuhan, kewajiban bersekutu dalam firman Tuhan, kewajiban marsaor, pakon kewajiban mengikuti semua program ibadah gereja, pakon program gereja. Adong parinangon, adong parbapaon, ase diihuti nasiam. Partonggoanta masih tetap melalui live streaming. Boli anggo adong pengumuman hun sektor, boi do roh tatap muka pas partonggoan i gereja, tapi ai marhite pengumuman hun sektor. Untuk kewajiban-kewajiban holi seiring berjalan ipatorang bendahara bani nasiam, ase sirsir ma hita haganup mendukung program gereja. Ai ma hata nami, terima kasih, selamat datang bani nasiam haganup. Ya, terima kasih. Holi dob kaluar selesai ibadah, ase hu konsistori nasiam holi perkenalan pakon PHMJ. Ase tandai nasiam homa ise-ise PHMJ-ta i kuria on. Sonai ma Bapa Inang hita ganupan tingting sadari on. Terima kasih, tarpuji ma Tuhan, boi ma nasiam hundul. Terima kasih. Sonari tangar hita galangan pujian hubani Bapa Sintua Moris Saragih. I lobei-Mu Tuhan. I lobei-Mu Tuhan, talar do haganup, seng dong na lingon. I lobei-Mu Tuhan, tangkas do haganup, seng dong na sungkot. Pangabak, panlangkah, parsahap ge parlaho, lang dong pasangapkon goran-Mu. Lang dong pamalaskon uhur-Mu. Tonduy-Mu ma na marsora baiuhurhon, mangajari mamoda hian. Pauba, pauba Ham Tuhan, bere uhur na bayu. Holong-Mu ma na manggoki goluhkon, mangajari ganup pikirankon. Pauba, pauba Ham Tuhan, bere uhur na bayu. I lobei-Mu Tuhan, talar do haganup, seng dong na lingon. I lobei-Mu Tuhan, tangkas do haganup, seng dong na sungkot. Pangabak, panlangkah, parsahap ge parlaho, lang dong pasangapkon goran-Mu. Lang dong pamalaskon uhur-Mu. Tonduy-Mu ma na marsora baiuhurhon, mangajari mamoda hian. Pauba, pauba Ham Tuhan, bere uhur na bayu. Holong-Mu ma na manggoki goluhkon, mangajari ganup pikirankon. Pauba, pauba Ham Tuhan, bere uhur na bayu. Pauba, pauba Ham Tuhan, bere uhur na bayu. Tarima kasih. Sonari sihol ma hita manangar hata ni Tuhan, na ipadas juak-juak ni, ai ma Bapa Pendeta C.H. Purba. Alo-alo hita hata ni Tuhan. Mandoding hita. Paubah Ham uhurmu Bapa, porsaya sirahanan. Paubah Ham uhurmu Inang, sai dihut Ham maluah. Haleluya nomor 300, ayat 1 das hubani ayat 3. Paubah hita uhurta ale, na sombah ma Tuhanta. Harga hita itobus ale, sai ulang namin soya. Dodingkon hita ayat 3. Dame ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Evangelium banta bani minggunta sadari on humbani Lukas bindu 13 ayat 1 ronsi ayat 9. Lukas pasal 13 ayat yang pertama sampai 9. Nini hata ni Tuhanta sonon. Bani panorang ai adong ma na roh patugahkon hubani pasal halak Galilea, na dob madurus darohni ibaen si Latus, anjaha saor bani galangan ni sidea. Jadi nini Jesus mambalosi sidea: Na iagan uhur nima do mardosanan halak Galilea ai, marimbang haganup halak Galilea, halani sonai mangonai bani sidea? Huhatahon ma bennima, lang. Tapi anggo seng mubah uhur nima, lanjar sonai do hanima haganup magou use. Ulang ma iagan hanima do banggalan salah ni si 18 halak ai, na matei i dondoni manara na i Siloam ai, marimbang haganup halak na marianan i Jerusalem. Huhatahon ma bennima, lang. Tapi anggo seng mubah uhur nima, lanjar sonai do hanima haganup magou use. Limbaga pasal hayu ara. Dob ai ihatahon ma limbaga on: Adong ma hayu ara ni sada halak, na sinuanni i pohon anggurni. Jadi roh ma ia mangindahi buahni, hape seng dong jumpahsi. Gabe ihatahon ma hubani sihorjahon pohon anggurni ai: Tonggor ma, domma pala patolu tahunkon roh ahu mangindahi buah ni hayu ara on, hape seng dong. Roboh ma in. Mase ma soya tanoh in bahenonni in? Tapi nini ma mambalosi: Tuannami, paturut ham ma lobei in satahun on, ase sompat husangkul tanoh inggotni in, anjaha hubahen na puhujin, andohar marbuah hu lobeian on. Tapi anggo seng ra be, na roboh ma. Salom banta haganupan. Horas. Selamat hubani pengurus kebaktian pagi dan juga kepada kebaktian sore. Anjaha hata ni Tuhanta sadari on ma tugas ni gereja yang harus kita nyatakan di tengah dunia kita sekarang. Halani ai age hubani kuria ni Tuhanta na i rumah, bapa inang, anggo au ge mangida-ida, lang piga dokah nari, 70 tahun ma au, ijon adong besakku, anggo lang salah au 75 tahun ma ra, 74. Tapi lape ongga songon jangin ni keadaan jamanta on sadokah ni on. Lape dong. Tahun 58 pe masa pemberontakan, au do mardingat ijai, ah, anggo margareja bebas do jolma. Bebas. Tahun 65 masa ni G30S, lebih baik do na hu gareja. Tapi anggo bani jamanta on, ah, luar biasa le. Anggo au gati mangkatahon, ah, songon na sanggul babaon na baganupan hita ti maningon itutuk-tutuk pamangan. Lang pidahai. Mase na hatahon jangin. Sayang ijon do pakar ni persoalan COVID-19. Au pangidai ge sadia bahat matei i dunia on secara global, lape ongga masa sonon. Anjaha dapot catatanku, dapot au buei ni 6.537.000 ma na matei i dunia on ibagas na 2 tahun alani COVID on. 6.500.000 suba hita. I Indonesia anggo lang salah au mar-153 ribuan. Ah, ngeri homa au age padang bulan on piga-piga ma ai. Na marpamili pe ge gabe lang boi. Adong turangku marujung goluh ijan. Tondongku Sintua Marsiaman. Ai pe. Ih. Ai ngeri ma hanami on nuhurhu. Adong adekku. Bujur ma nian bana ge. Ah, pala boi horja banggal nian au nini harumah sakit. Boi pe lang homa age mamake, aha do goranni, mamake melalui handphone. Adong ikubur, manantuari ikubur, baru sadari on igendai, ih, ai na mangaha nama son. Lape ongga songon on keadaan. Tapi sonaha do sikapta mangidah hal on? On do na sihol pasingaton ni Jesus age marhitei ambilan on hubani bapa inang na maposo age na i jabu. Nini Jesus paima perikopta ayat bindu 12 ayat 54 pakon sambakni nini, ihatahon do homa dompak halak na mabuei ai. Anggo iidah nasiam naik humbani hasundutan, mintor ihatahon nasiam do na roh ma udan. Anjaha anggo marombus logou hun dangsina, ihatahon nasiam do na laho roh ma logou ni ari. Janah saut do, e nasiam sipakulah-kulah, iboto nasiam do manimbangi rupa ni tanoh on ampa langit ai, tapi panorang on mase lang iartihon nasiam? Bahasa Indonesia isobut ai nini, mase lang boi inonoi nasiam, iarusi nasiam keadaan di jaman on? Age inonoi hita ge. Sedo na lambin mubah ni parlahou ni jolma age songon on keadaan, lang. Mudah-mudahan unang adong songon par-Galilea na isobut ambilanta on age par-Galilea na i GKPS Padang Bulan on ati. Nonoi hita tongkin nari. Sampe dua hali ihatahon Jesus, bertobatlah. Anggo isobut paima ambilanta, paima perikopta nini, mase ma lang itimbangi nasiam bani nasiam aha na pintor? Sedo persoalan baik tidak. Tapi mase lang itimbangi nasiam aha na madear, aha na adil, aha na bonar? On do masalah. Haganupan na hinarga ni Tuhanta. Sanggah na martumpu marambilan Jesus, ro ma ge hubani par-Galilea, lang par-sektor onom do ge ai, lang par-sektor onom tene, par-Galilea ijon. Ya, Galilea i Israel do na ijia. Adong sada, lang binoto sada atap dua par-Galilea on. Bujur tumang maribadah. Dodo hita ge ayat 1 ai. Ai sanggah manggalang do bana i Jerusalem. Hape ibunuh Pilatus, darohni icampur pakon galangan na nigalangkon ai. Suba hita. Maribadah do da. Roh ma par-Galilea na legan hubani Tuhan. Ai mase sonai? Ai na banggalan do dosani ai ase sonai parmateni ai? Gati anggo kemalangan jolma ge, mintor hubani, ai aha dosani ai ase sonai parah? Mase songon ai? Bujur do bana maribadah. Jesus lang mambalosi, memang na kejam ma si Pilatus ai nini. Adong penafsir mangkatahon songon on. Ya mungkin maribadah do bana da. Tapi salpu maribadah ai memang adong do rencanani laho memberontak. Ai lang somal do ai ibagas goran ni Tuhan, tutung hita ma ai nini, anggo parugama na legan homa, kan boi do songon ai. Iboto si Pilatus ai nini, isuruh tenterani mambunuhsi, baen darohna hubani galanganni ai. Ase maribadah do maribadah, tapi on kotor do pege. Pikiranni lape sintong-sintong untuk Tuhan. Ai do ase balos ni Jesus pe nini ibani perikopta on, sampe marulak-ulak sampe dua hali lang. Tapi anggo seng mubah uhur nima lanjar sonai do hanima haganup magou use. Bertobatlah, bahasa Indonesia. Metanoia. Hita ganupan. Jesus lang mambalosi alani dosani ma ai. Laho patangkas sonai iangkat Jesus use sada keadaan na lang icatat bani na legan, ai ma i Siloam. On pe manurut tafsiran, sanggah laho padearhon jembatan ni kolam Siloam ai si Pilatus, ibuat duit harumah panumbahan untuk biaya ni on. Lang satuju na mangkorjahon on. I mase songon ai, mase songon ai nini. Laho mambarontak homa, tak sondia ai, idabuhon menara ai, mate 18 halak. Sondia, alani dosani do ai, banggalan dosani. Lang banggalan dosani na 18 halak ai daripada ganup par-Jerusalem. Coba hita. Alani ai na perlu nini Jesus, bertobatlah. Paubah nasiam uhur nasiam. Unang songon ai. Haganupan. Gati do tongon anggo marsitaronon halak tor aha dosani. Ah, halani banggal ni salahni ma gakni ai. Mase songon ai. Anggo inonoi hita sada buku khusus bani Bibelta manobut penderitaan sitaronon lang halani dosa. Dingat hita Job. Job. Naibata mangkatahon hubani sibolis, lang adong jolma sibujur angkan jai da. Nini hubani sibolis, ya, anggo pala ibuka ham pagarmu hubaen bana songon on, songon on, songon on, songon on, golang mintor itundalhon ham nini. Suba. Tapi lang gok hubam da hosahni. Ro na malo-malo mangkatahon ahli teologi, pandita, profesor ma gakni deba on. Anggo lang halani dosamu, mase sonai parah ni sitarononmu. Sali bois ganup artamu, sali bois anakmu ampa borumu pakon na legan, ho pe sonai borit-boritan pakon na legan nini. Dosamu ma i nini. Aha nini Naibata ibani bindu parpudi ni buku Job? pasal 42. Anggo lang manggalang hanima alani sonai hata nima pasal si Job, hona uhumhu do hanima nini. Buat galangan. Par-Galilea na roh hubani Jesus on, taradong cenderung ni songon. Tapi Jesus lang mangkatahon halani bujur atap baik ni jolma ase songon ai sidea. Na porlu age pe maribadah sidea, age pe sonai homa di pongkut ni sidea mangkorjahon rumah panumbahan pakon na legan, manggalang pakon na legan. Nah, ai bertobat. Ningon paubah uhur do. Mase? 2 minggu ambilan on padohor-dohor. Konari Minggu nini Naibata hubani si Abraham. Kejadian 15 ayat 6. Porsaya ma si Abraham bani Jahowa, anjaha ai ma ihira Jahowa gabe hapintoranni. Percayalah Abraham kepada Tuhan, maka Tuhan memperhitungkan hal itu kepadanya sebagai kebenaran. Naibata manuntut hubani jolma supaya hidup benar. Lang ase baik, benar. Au age piga-piga bulan na salpu marambilan ijon au, sanggah eser hanami tangkas do aha arti ni benar ampa baik. Anggo punte nai sikola sanggah eser, anggo baik nini, boi dope ipertimbangkon baik ni ai ge, mase. Adong dope na salah ijon. Tapi anggo benar, oh, lang targugat age ise ai. Jesus, Allah membutuhkan orang-orang yang benar. Lang orang-orang baik. Sipajuh begu-begu pe gok do na baik dah. Gok. Adong sanggah ison di hanami tahun 82 martugas ge. Adong ungut-ungut di sada bapa. Ai aha gak di hanima Kristen ini? Kotok adong ijon parbahapal. Anggo soal bujur da, aha pe lang ongga hubaen na so madear hubani adong parhutaon ni. Nasiam Kristen i subaha ma, ise mambuat sayur hu hanjuma ai, anggo lang Kristen, ai pitah au nama ijon na so Kristen nini. Ongga do bege-bege ham turi-turian ni ai. Ise manangko dayokku, anggo lang na Kristen i nini. Ibagas paima ambilanta pe na ituntut Jesus adalah hidup benar. Aha benar? Ambilan nari Minggu, Kejadian 15 ayat 6 ai, tangkas isobut Jesus, haporsayaonni do iperhitungkon sebagai kebenaran. Ambit porsaya si Abraham pakon si Sara, oh, lang songon on na masa i dunia on sampe sonari. Ai kan na so porsaya do bana, baenonku do ginomparmu songon bintang na i langit nini, songon horsik na i topi ni laut nini. Roh si Sara i. Sondia do parjadi ni ai? Bagaimana itu benar? Au pe lang mungkin be dearanku laku dung mamatua au. Ho pe mamatua ho, idia do mungkin boi tubuh hantua be tongkin nari. Alani ai ro nini si Sara, ioh. Au lang huboto sondia malas ni uhur ni si Abraham manjalo si Hagar da. Nah, baen ma on bah paninangonmu bah. Kawini ma on ase adong itubuhon anak hubangku nini. Suba hita. Anggo porsaya do si Abraham firman Tuhan itu sebagai kebenaran, lang tarjadi na sonai ai. On do na ipindohon ni Jesus age marhitei ambilan. Bertobatlah. Lang sekedar menjadi baik, tapi harus menjadi orang benar. Orang benar adalah na porsaya hubani Naibata, porsaya hubani hata ni Naibata. Puji Tuhanlah. Lang huboto, hupasungkun-sungkun ge hasoman na i huta, hasoman pandita, maningkat do na mardatu halani Covid on, ningku. Ah, lang pala dong nian pandita nini. Puji Tuhanlah. Na martonggo do lambin buei nini. Gati ibagas goluh on atap halani haadongon, atap halani jabatan, atap ai halani harta, atap ai halani paruntolon, atap ai halani dokah lang dapotan jodoh pakon na legan, lang manggoluh ibagas hapintoran. Lang be martahan di dalam kebenaran firman Tuhan. Alani ai isobut Jesus limbana pasal hayu ara. Ge nono hita ge nange-nange na buah, hebat ni pangajaran ni Jesus on. Nini ibani limbaga ni on, adong ma sahalak parjuma. Adong pohon anggurna. Isuan ma i pohon anggurna on sada pohon ara. Pohon ara on ya tanaman na urah tubuh do on, i batu-batu pe tubuh do on anjaha marbuah. Tapi on isuan lala lang marbuah. Ro nini Tuhan Jesus ibahen limbagana ai, roboh ma i bah, parjuma tanoh i inganan ni i nini. Subur. Tapi lang adong buah. Ro nini sihorjahon pohon anggur on, ai tolong ham ma loju. Paturut ham ma loju sataun nari. Husangkul-sangkul, hupupuki pakon na legan, dob ai anggo lang marbuah pe baru roboh ham nini. Haganup na hinorgo, na niharga ni Tuhanta. Au sederhana tumang das mangarusi limbaga on. Domu hubani kejadian ni pargalilean nongkan ai, anggo sonai untuk apa hidup? Untuk aha manggoluh? Ai lang na nisuan ni do pohon ara ai, ia do manuan ai. Tapi bani ujung ni ia do mangkatahon homa, ah, roboh ma i bah. Parsuma iji i. Ase lang gok bani alani dosa ni jolma ai matei ai. Tapi anggo lang marbuah tongon benaha i. Age maribadah anggo lala do lang porsaya. Tidak mau hidup benar. Tak ra do homa nihatahon Tuhanta, ah, roboh ma i bah. Cuma ijo nihatahon paturut ham ma loju sataun nari. Sedo persoalan ari-ari na masukkon ni on. Boi do lang sataun da. Husangkul-sangkul loju, hupupuki. Manggoluh bana lang pitah hambani tanoh ai ibuatna, tapi humbani pambahenan na hubaen, nini na mangkorjahon. Ase marbuah bana. Anggo lang marbuah be hape. Hita ganup na hinarga ni Tuhanta. Nonoi hita na masa ibanta. Gok tumang jolma lang porsaya. Age pe domma ihatahon Jesus, unang haru uhur nima pasal atap aha pe, gok lang porsaya. I ma ase lang benar. Na so adong do kesempatan mangahuti, soni. Pakon na so bagianna pe ibuat. Domma ihatahon Tuhan Jesus, porsaya ma, malum do nini. On ia dokah na ilala songon on, adong do ijan na malo, iya. Mase lang ra benar porsaya. Nini Tuhan Jesus hubani naposo adeknami, porsaya ma, hupasirsir do nini. Tapi tong hamaloon na frustrasi pakon na legan ibaen. Apalagi naposo na malo-malo parpudian on, ase podas kaya nini, aha do goran ni na itangkap sonari ai, aha do ai Saragih. Ah, si Ken, si Ken, parmedan do gana i ati. Anak Medan, boh, ngeri ni anak Medan on nukurku. Mamake on. Oh. On. Sorry. On ma da anggo parhuta-huta lang iboto na dong do hape on. Lang porsaya hubani Tuhan. Alani ai lang boi benar. Hanya percaya kepada firman Tuhan, maka dia dapat benar, dia dapat sempurna, boi torsa sonang mandalani goluhon. Au ma 12 taun ge hudalani janjingku pa Tuhan. Alani sanggah ioperasi au, operasi, bosi-bosi nama na don jantungkon. 12 taun na salpu. Tuhan, anggo si Jeremia mangkatahon, sembuhkanlah aku, maka aku sungguh sembuh. Selamatkanlah aku, maka aku sungguh selamat. Ia lang tanggung-tanggung. Hiskia 15 taun ibere Ham lang ipangindo. Au 17 taun, Tuhan, etek-etek dope niombangku. Lape dong na horja, lang adong dope na kawin ningku. Ro nini dokter, kaligis homa ni, pendeta nini. Biasanya kalau untuk jantung diganti katupnya kalau dari babi, tahan hanya 7 tahun, 8 tahun. Dan harganya memang murah. Kalau untuk terus harus dari logam. Tapi mahal nini. Ih. Ro homa dia dong sada dokter, profesor homa ni mangkatahon on ma na laho mangoperasi. Asogot da hubola ma tontonmi, hubuat ma jantungmu hu darat, dungah ai hupasang ma jantung buatan nini. Ih, sondia do on, ro ma inangku nyonya ni Pandita Petrus. Isolsoli ma homa ni nyonyangku. Ai mase iboan ho hujon, mase, mase. Ai maningon songon, ih. Sembuhkanlah aku Tuhan, maka aku sungguh sembuh. 17 taun nari da Tuhan da. I mase 5 taun na manang gok bai janji ai porhanger. 5 taun na manang, i gok maka 75 kan, taun 2027 on, taun on ma 70 taun au. Ah, hudalani luar biasa. Porsaya. Ai ma mambaen benar au. Lang halani parlahokku. Porsaya au hubani hata ni Tuhan. Kenapa tidak? Alani ai bapakku inangku. Anggo ihatahon topik mingguanta, paubah uhur ase ulang magou, bertobatlah supaya kamu jangan binasa. Bertobat. Paubah uhur, metanoia. On do na ipangindo Tuhan hubani par-Galilea on. Anggo lang metanoia, anggo lang paubah uhur hanima, sonai do homa ni hanima da, sonai do. Ganup hanima nini Tuhan Jesus. Tanpa percaya, tidak seorang pun dapat benar di hadapan Tuhan. Tanpa benar di hadapan Tuhan, igoncang-goncang dunia on do hita, igoncang-goncang sibolis do hita. Ai benar, relatif do benar. Tapi anggo benar, baik, baik relatif do anggo baik. Tapi anggo benar, ai do seng sagala operasi au, au do mangarahkon hubani ganupan kuria gok parcikoko i Harapan Kita, baik kita mandoding kita. Nomor 400, tenanglah kini, 410. Tenanglah kini hatiku, Tuhan memimpin langkahku. Di tiap saat dan kerja, tetap kulihat tangannya. Tuhanlah yang memimpinku. Tanganku dipegang teguh. Hatiku berserah penuh. Tanganku dipegang teguh. Laho operasi 13 jam. Inangku, bertobatlah, paubah uhur. Uhur do, rupa do sonari bukan main podas-podasni, irobah. Au nyonyangku ra do sipata lang hutandai ge, ih tokkin songon on, tokkin nari do ma hu atas gijang on, pakon da, ih. Tenggo bana memang uhurna pe dear do. Paubah uhur, bertobat. Lang adong benar tanpa firman Tuhan. Pilatus juga bertanya ketika Yesus mau disalib, aha gakni hasintongan, apa kebenaran itu? Nini Jesus, au do dalan in ampa hasintongan ampa hagoluhan. Yesuslah kebenaran. Selamat. Mari, mari. Boi do hape lang binasa hita, age i dunia on, ronsi manggoluh sadokah ni dokahni, anggo porsaya hita hubani Tuhan, gabe benar hita. Boi do age sondia bahat ni sitaronon ipaluah hita, ai do sihatahon, o kuli, sai mangkawah do matangku dompak Jahowa, nini parpsalmen ai. Ai ipaluah do naheihu humbani siding. Gokon na marosuh mangkawah hita hubani, tapi lape tarjamin da aha na boi ibere hubanta. Mangkawah bani Jahowa. O kuli, ini yang bertobat. Porsaya hubani Tuhan. Lani ai, selamat kepada pengurus kebaktian pagi. Ini kebaktian pagi ya. Pengurus ni kebaktian sore. Tugas kita luar biasa sekarang. Orang pingin supaya cepat-cepat kaya. Gok jolma ase podas-podas ge namin dapotsi aha na iparsintani. Tapi hanya hidup di dalam kebenaran. Itulah jawaban yang sesungguhnya. Selamat. Bawa dan beritakan kebenaran itu. Hanya Yesus jawabannya. Selamat hubanta haganupan, bertobatlah. Ase ulang mago. Amin. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, goran hanami sabotulni jujur. Dohor tumang hamagoan mangintip hanami ibani goluh on. Tapi atap na ipaturut Ham do. Songon pangindoan ni sihorjahon kobun ai paturut Ham ma. Ase husangkul-sangkul, hupupuk. Ase manggoluh sidea domu hubani aha na huurupi, aha na hubahen, sedo manurut aha na ibahen ampa igunahon sidea. Tuhan, atap halani ai pe ai, sapala sonai idop ni uhurmu. Urupi Ham ma ganupan hanami ase manggoluh humbani pupuk na hun nagori atas. Humbani na ipasirsir Ham hagoluhan hubennami. Holong ateimu Bapa. Sada pe lang adong na binasa kuriamu on. Na ijon ampa na i rumah, sonai keluarga nami, atap sonaha pe jangin ni Covid pakon na legan mangancam hanami. Tapi porsaya hanami, mangkawah hu Bamu tumang do hanami. Hu Bamu ma ondoskonon nami, Tuhan. Alani ai balosi Ham age ganupan tonggo na itonggohon ni juak-juakMu, age marhitei tonggo safaat nami nongkan. Hu Bamu ondoskonon nami, age haganupan na marpusok ni uhur, halani na parlobei manadingkon hanami, termasuk sadari on adong dope siborong-borong, Tuhan, ramoti Ham haganup na nitading ni orang tua ai. Ondos hu Bamu hanami, Tuhan, ibagas Kristus Jesus, Tuhan nami. Patotap Ham hanami, paubahkon uhur nami on, balosi Ham tonggo nami. Amin. Kuria ni Tuhanta, paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 96 ayat 8. Nini sonon: Bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goranNi. Boan nasiam ma galangan, masuk ma nasiam bani alamanNi. Ase sonari ondoskon hita ma galanganta. Holong ni Jesus manggomgom ganup kuria, na patotapkon hasadaonta i. DameNi in ma manrahut paruhuranta, idop uhur ni patar-patarta i. DameNi in ma manrahut paruhuranta, idop uhur ni patar-patarta i. Porsaya ma hita bani tona ni Ambilan, in ma hata ni Tuhanta Jesus i. Na sai mangarap Tuhan simada tua, jumpahan dame sonang totap iji. Na sai mangarap Tuhan simada tua, jumpahan dame sonang totap iji. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, baen hasangapon ni goranMu, janah baen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogohni. Tonduy daging uhur ampa gogohni. Ham Tuhan Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Banggal ni in tongon pambahenanmu dompak hanami jolma pardosa. Domma roh Ham hu dunia on laho padameihon anjaha padomuhon hanami pakon Bapa in. Janah domma sirsir Ham marsitaronon halani pardosaonnami. Domma ibangkuhon Ham uhuman na patut sijaloonnami. Gabe lang be jolma siuhumon hanami i lobei ni Bapa. Tapi parrupei ma hanami bani haluahon ampa hagoluhan sisadokah ni dokahni. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani habanggalon ni pambahenanmu hu bennami. Halani ai mangindo ma hanami hu Bamu. Ajari Ham ma hanami mangkargahon panarononmu in, marhitei na mangkagoluhkon harosuh ni uhurmu. Bere Ham ma gogoh ase ulang galek hanami mandompakkon bagei-bagei ni hamaholon. Holong ma Ham Tuhan, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas. Sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Misir ma nasiam. Ingat nasiam ma. Isuruh Jahowa do hita laho mangambilankon Ambilan Namadear bani halak na maduyuk, pauli-ulihon halak paruhur na maropuk, maningtingkon haluahon bani halak na tartutup, paharhar gari ni na tarsangkut, ampa mangapoh na marpusok ni uhur. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salom ma hubanta ganupan, anjaha pajumpah hita bani ibadah bani minggu na laho roh. Tuhan mangkasomani hita. Selamat.